Angsong chebat ko pil pil. Jo, kopai lo dak non Rongkhelan adung, so choi adung man lo. Lalo. Thangthe detlo di anta. Amonit thangthe bo. To over speeding lo bon la. Alam ma ladak kopai lo, la leke ro sonde anta. So dakji. Gari ta lo pu thekthe mati. Aro nu kaprek ro den kaprek. Lapen over speeding nangne mo mo ta lalo. Alam abangke. Kaprek gari aphan ro pun sing de la. Oh, kaprek gari le ro sonde lalo alam abangke. La airbag dokok le silo la. Ha? Oh, airbag lo, kali la seat belt le chi-e te upai avelo lasi. Dak non amat lo, choi adung amat lo, Rongkhelan. Lasi kopi koson lo ne, non amat ke amonit abangke thangthe lang bon. Seta over speeding ajoine la mate kaprek ajoine tahai. Seta lasi kevek abang ilitum sap sop. Over speeding pen pu nangnak jo. Han kenam aphan si kevang. Dak Rongkhelan amat lo. Amonit kethangthe lang non kipu ateng te jo anta. Angsong achachat kopai lo, dak electric post along le close on de jo avepin lo. Lasi. Lalo, araki tahai.